Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika. Ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke kwizwe lethu. Baphulaphulike lapha siza nemeko ethethwa yilegend eqela leKaizer Chiefs pha oyitumele Nkhune. Efaka ikhwelo ke pha kwiKaizer Chiefs sithi ke ngoliphelile ixesha lokuthiwa ngoku kuyakhiwa kuyarebuildwa pha kuqela leKaizer Chiefs. Uthi loo nto leyo ngoku mayifikelele esiphelweni. Kudala kucula iculo lokubana iKaizer Chiefs yakha kwiminyaka elishumi yonke. Uthi ngoku mayiphele lo culo elo ngoku makufumaneke umqeqeshi ozongena phaya aqhubeleke adlale awinise iKaizer Chiefs kwiminyaka emihlanu ezayo. And iKaizer Chiefs yenze sure into yokubana ifaka umqeqeshi onesakhono, umqeqeshi ongazufike iphinde imchithe imnikeze 5 years neempumelelo. Hayi into yokubana ngoku ibe icula iculo lokubana iyakha. Ixesha lokubuilda ngoku liphelile, builder liphelile. Utsho ke pha oyitumele Nkhune ke baphulaphuli masenje nje ke uthi itumele Nkhune ngoku iKaizer Chiefs bithatha isigqibo sokufumana umqeqeshi omtsha. Mayenze sure into yokubana iqasha umqeqeshi onesakhono sokuqeqesha iKaizer Chiefs ongazufika pha abe ecula iculo lokubana uyakha. And nemanagement eKaizer Chiefs ngoku mayikhuphe into ethi iyakha. Liphelile ixesha lokwakha ngoku, iphelile iminyaka eyi-10 iKaizer Chiefs icula iculo lokubana iyakha. Ngoku mayicule iculo lempumelelo. Ngoku iKaizer Chiefs mayize neculo lokubana ngoku iphumelela njani, ngoba ziyafuneka ikhaphu ngaphakathi ngoku, ngoba iyafuneka iligi ngaphakathi ngoku. Watsho sithi ke ngoku kamnandi kule season iKaizer Chiefs ingenile ku-top 8, isenhlahleni okubana ke ingavula ngekhaphu ithathe la top 8. Utshoko itumele Nkhune uthi ixesha ngoku lobana ngokucula iculo lokubana iKaizer Chiefs isakha, isazama ukwakha, isazama uhlanganisa. Uthe lo xesha elo ngoku malifikelele kupheleni. Kudala lo culo liculwa iKaizer Chiefs. Into mayenze ngoku mayiphumelele ngoku, ilwe into yokubana ngoku iqasha ucoacha ozoza nento ngaphakathi. Utsho njalo kweyitumele Nkhune ke baphulaphuli ke futhi kwalo kwicala andimgxeki. Kudala iKaizer Chiefs management eKaizer Chiefs ithi iyakha. Liphelile ixesha ngoku lokwakha. Mayithi ngoku ifuna umuntu ozoza nempumelelo. Ngoku abalandeli banxanelwe impumelelo qha kuphela ngoku. Yokubana ke zavela kanjani kufuneka iKaizer Chiefs nempumelelo ngoku. Nasi top 8 mayenze sure into yokubana ngoku ithatha la MTN 8 ifaka ngaphakathi. Emveni kokujonga into ezayo nazo into balulekileyo ke ngoku mayize nomqeqeshi ozofika pha afake impumelelo ngaphakathi. Siyavumelana nawo ke itumele Nkhune. Injalo ke baphulaphuli ningangena ke nani nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.